jo itu benar nan ditanggungan hidup di rantau orang bagai ijo para sayang antah kamatam pebat tenggang antah kamatam pebat tenggang lah tahun denai dirantau taraga bana badana pulang anta joapo kamayu barang kini rayolah hampir tibo ayah jomande menyuruh pulang di sinan jatuh si air matu karena minang denai hingga di rantau jo para sayang urang pulang bersama karena minang denai hingga di rantau jo para sayang lah tahun denai dirantau taraga bana badana pulang anta joapo kamayu barang kini rayolah hampir tibo ayah jomande menyuruh pulang di sinan jatuh si air matu hidup di rantau orang
rantau jo para sayang urang pulang bersama karena minang denai tinggal di rantau jo para sayang. El número sigue creciendo, desafortunadamente, porque la respuesta estatal. Direktur SOS Children Villages Columbia, Esteban Reyes mengatakan